Ҫумӑр ҫуман кашни кунпа усӑ курма тӑрӑшаҫҫӗ хуҫалӑхсенче. Нумай ҫӗрте ҫӗрулми кӑлараҫҫӗ. Республикӑри ял хуҫалӑх министерствинчен пӗлтернӗ тӑрӑх, хальлӗхе иккӗмӗш ҫӑкӑра 7 000 яхӑн гектар ҫинче пухса илнӗ. Ҫакӑ пӗлтӗрхи ку вӑхӑтри кӑтартуран 1000 ытларах. Пӳлмесене тата сутлӑха 122 000 тонна ҫӗрулми кайнӑ. Унӑн тухӑҫлӑхӗ пӗлтӗрхинчен 25 центнер сахалтарах, вӑтамран 175 тухса пырать. Куславккасем, Каҫалсем, Вӑрмарсем, Ҫӗрпӳсем гектартан 200 ытла центнер илсе пыраҫҫӗ. Хӑмлапа паян 5 районта ӗҫлеҫҫӗ. Етӗрнере ҫеҫ ӑна 34 гектар ҫинче 54 тонна татса типӗтме янӑ. Пур республикӑри хуҫалӑхсенче симӗс ылтӑна 122 тонна пухнӑ. Кӗҫех уйсенче машин-трактор сасси те илтӗнме чарӑнмалла. Кӗрхисене хуҫалӑхсенче 98% яхӑн акнӑ. 12 районта ку ыйтӑва тек ҫӗклемеҫҫӗ. Вӗсенче кӗраки вӗҫленнӗ. 103 000 яхӑн гектар ҫинче ыраш тата кӗрхи тулӑ акса хӑварнӑ. Пӗлтӗрхипе танлаштарсан ҫакӑ 20% ытларах. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова.